Hej kochani, witam na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją oraz 3 makijażami palety Adept Cosmetics Minka. Jest to paleta, którą kupiłam od razu po tym, jak się ukazała, ponieważ tak strasznie mi się spodobała i myślę, że Wam też się spodoba. Także jeżeli jesteście zainteresowani, co stworzyłam tą piękną paletą oraz chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o formułach Adept Cosmetics, zapraszam do oglądania. Zacznijmy może od opakowania zewnętrznego. Paleta jest bardzo smukła. Jeżeli chodzi o materiał, jest to taka skóropodobna okładka, bardzo porządnie wykonana, widać, że jest szyta. W środku mamy naprawdę przyzwoitej wielkości lusterko, spokojnie można przy nim wykonać makijaż. Oraz to, co ja bardzo lubię, czyli to, że możemy lusterko po prostu zawinąć i trzymać paletę w ten sposób. Trzymać bądź odłożyć na biurko. Jeżeli chodzi o kompozycję kolorystyczną, mamy tutaj tylko 2 maty, ten ciemny fiolet oraz tą lawendę. Cała reszta to są wysokiej jakości błyski i jak widzicie mamy tutaj dosyć duży przekrój kolorystyczny. Mamy 2 multichromy, mamy żółte złote, mamy pomarańcz, mamy taką piękną niebieskość, która też odbija się na fioletowo. Natomiast cały górny rząd to jest taki piękny przekrój neutralnych odcieni. Mamy tutaj więc szampańskie złoto, mamy srebro, mamy typowy brąz i żółte złoto. Zobaczycie to przy swatchach, natomiast te kolory niedokładnie wyglądają tak na oku jak w opakowaniu. Na przykład ten kolor kora wydaje mi się, że w opakowaniu wygląda na dosyć zielonawy, natomiast jest to takie antyczne złoto. Podobnie ma się rzecz z cieniem niżej, Nora, który ja myślałam, że jest pomarańczem, ale jest to raczej takie bardzo ciepłe złoto. Wszystko natomiast wyjdzie w praniu, będę Wam na żywo je swatchować. Natomiast chciałabym zacząć od takich kilku rzeczy technicznych. Po pierwsze, gdzie ją kupić? Kupić ją można na stronie Adept Cosmetics. Wysyłają do Polski, wysyłają prawie do każdego kraju na świecie. Bądź jest też opcja europejska, możecie zamówić ją na stronie Monolith. Link będzie oczywiście w opisie. Jest to marka Indie, więc dostępność jest w kratkę. Jeżeli zobaczycie, że nie jest dostępna, trzeba poczekać albo śledzić markę na Instagramie. Tam zazwyczaj mówią, kiedy palety będą znowu dostępne. To, co jeszcze ważne, żeby wspomnieć o tej palecie, to to, że to nie są brokaty. Wiele ludzi, patrząc tutaj na te kolory, mówi: o, to jest paleta pełna brokatów, ale nie, żaden z tych kolorów nie jest brokatem. Są to naprawdę mocne, nieco foliowe błyski. Jest to oczywiście formuła wegańska, bez talku, bez olejów mineralnych. Jeżeli chodzi o tą mokrość i wielki błysk, jaki tutaj widzicie, jest to zasługa dużej ilości masła shea w formule i przez to też ta formuła nie nadaje się do powiek tłustych bądź osób, które mają jakąś wrażliwość na tego typu masła. Ma też przy nakładaniu lekko orzechowy zapach, który bardzo szybko się ulatnia, natomiast dla dużych wrażliwców to może być problematyczne. Ja sama nie oceniłabym swoich powiek jako tłuste, natomiast zauważyłam, że długotrwałość tych cieni nie jest aż taka duża, jakbym tego chciała. Dla mnie więc jest to paleta raczej na większe wyjścia, bądź na podkręcenie makijażu wieczorem. Natomiast naprawdę, mówiąc Wam szczerze, nie nadaje się ta formuła do noszenia cały dzień. Cienie się zwyczajnie zrolują. Nie jest to żadna tajemnica, marka wprost mówi o tej dużej ilości masła shea. I jest to na pewno coś, co trzeba wziąć pod uwagę przed kupnem tej palety. Ze względu na tą mokrość trzeba ją naprawdę przechowywać w suchym i chłodnym miejscu, ponieważ jeżeli wyschnie, no, to już będzie po zabawie. Na stronie marki jest też informacja, że cienie te mogą nieco farbować powiekę. Mnie natomiast się to nie zdarzyło, także wydaje mi się, że to zależy od powieki i od tego, jakiej bazy użyjecie. O tym, jak je nakładać, będę mówić w tutorialach, natomiast wspomnę teraz, że należy nakładać je bardzo delikatnie i bardzo cienką warstwą. Naprawdę im cieńsza, tym większe prawdopodobieństwo, że utrzyma się dłużej. I nakładamy najlepiej palcem, lekko dotykamy wypraskę, nie dziabiemy tutaj w środku. Bardzo ładnie się transferują na palec i tak samo na oko. I już przechodzę do swatchy, ale powiem jeszcze, że są to cienie, w których będzie osyp, niezależnie od tego, co zrobicie. Taka jest po prostu ich formulacja. Jeżeli nie lubicie tego typu formuł, a chcecie spróbować Adept Cosmetics, to spójrzcie na ich wcześniejsze palety. Plain Jane, którą również na swoim kanale już pokazywałam, bądź na przykład Amulet Nude, która zdaje się jest wycofywana, więc dużo czasu nie ma. Generalnie od palety Heather Austin i wzwyż są to formuły te bardziej mokre, te zawierające właśnie to masło i z którymi pracuje się inaczej. Ale dobrze, przejdźmy do swatchy. Zrobię to może tak, że najpierw zeswatchuję maty, żeby już mieć je z głowy. Jeżeli chodzi o matę, mamy tutaj piękną lawendę oraz fiolet. Początkowo nie byłam zachwycona tym, że są tylko 2 maty, natomiast szczerze mówiąc
Adept z matów nie słynie, oni słyną z błysków i to wychodzi im najlepiej. Te maty są w porządku, nie mam do nich jakichś szczególnych zastrzeżeń, natomiast w odróżnieniu do błysków są dosyć suche i dla mnie jest to paleta, którą raczej wykorzystuję z innymi paletami, z innymi matami i taką też taktykę przyjęłam na tutoriale, czyli w pierwszym tutorialu pokazuję Wam makijaż z wykorzystaniem tych matów, w drugim wykorzystuję maty z innej palety i tylko sięgam po błyski. A trzeci tutorial to tak naprawdę trzeci sposób, w jaki wykorzystuję tą paletę, czyli po prostu nakładam cienie błyszczące już na istniejący makijaż, kiedy chcę trochę go podkręcić bądź odświeżyć, po prostu wychodzę gdzieś i chcę nadać powiece trochę więcej błysku. Albo słuchajcie, może nie będę robić to tak pionowo, tylko pójdziemy w poziomie, były te dwa, to teraz te dwa i tak dalej. Następne dwa kolory to są dwie różne formuły. Ta na palcu wskazującym to jest ten przepiękny błysk. Natomiast na palcu środkowym mam multichrom o nazwie Selena czy Selina. I to jest ten najbardziej klasyczny kolor multichromu, czyli róż, fiolet, zieleń. Ten, który wszystkie marki mają, ale jest naprawdę bardzo dobrej jakości. Jest bardzo jedwabisty, gładki na powiece. Jest to zdecydowanie inna formuła niż te błyski. I podobnie ma się rzecz z tymi dwoma cieniami. Z tym, że tutaj na odwrót, na palcu wskazującym mam cień typu duochrom, taki lekko czerwony do zielonego. Na palcu środkowym mam błysk w kolorze Laila. To jest też to, co dzisiaj sobie doklepałam na górną powiekę. Miałam inny makijaż, który chyba już widzieliście, jak ten odcinek puszczam. Był to film o paletce Diora. Natomiast do tego filmu postanowiłam po prostu sobie dołożyć nieco błysku i w ten sposób często tej palety używam. Tak wyglądają te dwa kolejne kolory. Następnie mamy jeden z moich ulubionych kolorów w tej palecie, czyli Ava, który jest takim kolorem metalu. I to, co mnie zaskoczyło, nie jest aż tak foliowy jak reszta. Jest zdecydowanie bardziej suchy. I tak wyglądają słocze. Następnie mam również jedne z bardziej używanych i takich dziennych kolorów Emma na wskazującym i Nora na środkowym palcu. I to są rzeczywiście już takie kolory, którymi bardzo łatwo podkręcić dzienny makijaż. Pasują tak naprawdę zawsze i wszędzie. Są u mnie naprawdę w częstym używaniu. I tutaj z tej strony mamy cień o nazwie Minka, czyli tytułowy cień oraz ten przepiękny duochrom niebiesko-fioletowy o nazwie Luna. I tak prezentują się słocze. Paleta jest zdecydowanie bardzo błyszcząca, ale też do podkręcenia zwykłych cieniaczków. Wcale nie trzeba używać tego koloru tak dużo. Wydaje mi się, że ten efekt, który mam dzisiaj, jest dosyć dzienny, mimo tego, że przyklepałam sobie koloru Laila na istniejący już makijaż, to nadal nie czuję się, jakbym wyglądała jakoś szczególnie wieczorowo. Także tak wyglądają słocze. Powiedziałam Wam trochę o stronie technicznej, gdzie kupić, jaka to jest formuła, jak się z nią obchodzić. Natomiast teraz zapraszam Was na tutoriale. W pierwszym makijażu będę chciała użyć matów właśnie z tej palety. Są tutaj tylko dwa, ten ciemny fioletowy oraz jaśniejszy. Będę używała ich razem z tym błyskiem Maja, który ma w sobie coś różowego. Jest to jednak dosyć taki chłodny, szampański kolor. Dodam również koloru Luna, czyli tej pięknej niebieskości, żeby nadać głębokości temu makijażowi. Natomiast przyznam, że kiedy używam tej palety poza kamerą, głównie używam jednego z tych błysków, ponieważ są one tak mocne. Także zaczynajmy. Oko będzie wyglądało na koniec tak. A teraz przybliżam Was i zrobimy razem lewe oko. Do zrobienia tego makijażu użyłam tylko dwóch pędzelków. Jednego takiego typowego do blendowania puchatego pędzelka oraz takiego typu smudger, czyli krótkie włosie, ale mocno zbite. Jest idealny do rozblendowania dolnej powieki oraz do nakładania punktowo cienia tam, gdzie go potrzebuję. I zaczynam od tego jaśniejszego matowego cienia o nazwie Toya, którego nałożę w wewnętrznej części oka, tak mniej więcej do połowy. Ten mat ma nam służyć tylko i wyłącznie jako baza, także nie stresuję się tym, czy jest nałożony równo, czy nie. Bardziej zależy mi, żeby tutaj te brzegi były porządnie pokryte, ponieważ cień błyszczący i tak będzie dochodził dosyć wysoko, ponieważ mam opadającą powiekę, ale chcę, żeby troszeczkę było widać jednak tej pięknej lawendy. Drugą stroną pędzelka nakładam ten ciemniejszy fioletowy mat o nazwie Maria i jego skupiam już w zewnętrznej części oka. Maty od Adept są bardzo ładnie napigmentowane, blendują się całkiem miło, aczkolwiek nie są to według mnie jakieś najlepsze maty kolorowe, jakie są na rynku.
Tutaj zdecydowanie Blend Bunny ma pierwszeństwo. Natomiast są ok. Następnie na sam czubek tego samego pędzelka nakładam ten jaśniejszy kolorek Toya i będę nim rozblendowywać brzegi ciemniejszego matu. Na koniec po nałożeniu błysków będę jeszcze pogłębiać ten zewnętrzny kącik, także na razie zostawiam go troszeczkę niedokończonym i sięgam po klej do glitteru z Lovely. Błyski w tej palecie są niezwykle mokre i bez użycia bazy u mnie bardzo szybko się rolują. Jest kwestia naprawdę czasem nawet nie godziny, dlatego klej jest niezbędny. I zaczynam od nałożenia koloru tego Maya od wewnętrznej części do mniej więcej połowy oka. Jeżeli chodzi o tą najbardziej wewnętrzną część, tutaj użyję pędzelka zmoczonego płynem do utrwalania makijażu i delikatnie wklepuję to w wewnętrznej części oka. Jak widzicie, i tak kilka drobinek mi opadło. Na to nie ma rady, szczerze mówiąc, czy klej, czy na mokro. Są to cienie takie typu folia, więc będą troszeczkę osypywały. I kontynuować będę już nakładanie teraz palcem. To, co jest ważne w tych cieniach, to to, żeby nie grzebać mocno tutaj w wyprasce. Ten cień dosłownie dotykamy i transferujemy od razu na oko, także nie trzeba tutaj mocno grzebać. I raczej nakładamy mniej niż więcej. Tak jak widzicie, to pełne dotknięcie już daje nam całkowitą pigmentację i cień jest mocno foliowy. Nałożenie zbyt dużej ilości tego cienia na powiekę spowoduje natychmiastowe rolowanie się, także im mniej, tym więcej i nakładamy delikatnie palcem. Samo robię z niebieskim, delikatnie dotykam wypraski i od razu na oko. Jego koncentruję w zewnętrznej części oka i tak jak mówiłam, będę jeszcze dodawać tego fioletowego, ciemnego matu w samym kąciku, także nie stresuję się tą aplikacją. I najpierw na czubku znowu tego jaśniejszego matu rozblendowuję tutaj brzegi i upewniam się, że jednak na samym brzegu jest mat, a nie błysk. A następnie też na czubek nakładam tego ciemniejszego matu i punktowo tutaj wklepuję w sam zewnętrzny kącik, starając się go troszeczkę pogłębić. I kiedy jestem zadowolona z efektu, przechodzę do dolnej powieki i zacznę od nałożenia kredki z Kaleidos o nazwie Sea Sparkle na linię wodną. To jest taka niebiesko-srebrna kredka, która wydaje mi się fajnie tutaj zagra właśnie z tym makijażem. I kiedy to jest gotowe, znowu na czubek tego pędzelka typu smudger nakładam ciemny fiolet i będę go bardzo delikatnie wklepywać na linii rzęs. Jak najbliżej linii wodnej tylko mogę. A następnie nakładam jaśniejszego matu na ten sam pędzel i rozcieram tutaj granicę, żeby ta dolna powieka nie była taka intensywna. Teraz nałożę maskarę i zaraz wrócę Wam pokazać, jak wygląda wykończone oko. I tak wygląda skończony makijaż. Jest to na pewno bardzo duży błysk. Myślę, że dla większości osób jest to paleta raczej na większe wyjścia. Wydaje mi się, że błysku nie da się odmówić tej palecie. Jest naprawdę wyjątkowa. I naprawdę największy tip, jaki mogę Wam dać, to to, żeby nakładać palcem bardzo delikatnie, bardzo cienką warstwą. Ja w tej chwili Was żegnam i zapraszam na kolejny tutorial. Hej, hej! W drugim tutorialu będę wspomagać się inną paletą, ponieważ szczerze mówiąc to jest zwykle sposób, w jaki używam minki. Także jeżeli chodzi, może zacznę od tego właśnie. Dzisiaj wspomogę się paletką Nataszy Glam, klasyka w swoim gatunku. I jak widzicie po tym oku będzie to taki smoky eye przygaszone w chłodnych odcieniach. Także używając tej palety zacznę od koloru Crease. Tak jak widzieliście w moim poprzednim tutorialu, oczywiście da się zrobić pełen makijaż tylko i wyłącznie paletą Minka. Natomiast jeżeli nie chcemy, żeby makijaż szedł w stronę fioletów, no to trzeba użyć czegoś innego. I ja osobiście akurat z fioletami nie jestem jakoś bardzo za pan brat. Lubię je używać, ale nie tak często.
Także najczęściej minkę używam z innymi paletami. Teraz ten jaśniejszy cień matowy nałożę sobie już takim płaskim pędzelkiem, ponieważ chcę go tutaj zbudować we wewnętrznej części. I tym, co zostaje na pędzelku, rozcieram sobie lekko granicę tego cienia Transition. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o maty na górnej powiece, to jest wszystko. Natomiast ja lubię zrobić jeszcze dolną powiekę, zanim przejdę już do błysków. I w tym celu nakładam sobie na linię wodną kredkę od Make Up For Ever w kolorze 5 Bronze. A następnie rozetrę ją sobie matem z paletki Nataszy Denony. I na dolną powiekę będę używała tego koloru Smoke, a następnie jego brzegi będę rozcierać mieszanką tych dwóch cieni. I ten cień nakładam już na bardziej precyzyjny pędzelek, taki malutki. I dół rozcieram już takim dużym, puchatym pędzelkiem, ponieważ nie zależy mi tutaj na jakiejś dużej precyzji. Zanim przejdę do błysków, nałożę jeszcze sobie tak bardzo blisko linii rzęs kolor Lash Line, tak dosłownie w zewnętrznym kąciku, żeby troszeczkę przydymić to oko. Wcieram głównie w linię rzęs i troszeczkę ponad. I na tak przygotowaną matową bazę nakładam sobie kleju do glitteru z Lovely na górną powiekę. Dokładnie wklepuję, żeby jak najlepiej ten cień błyszczący przylegał. I tak jak Wam mówiłam w poprzedniej części, tak mi się wydaje przynajmniej tego tutorialu pierwszego, cienie od Adept są bardzo mokre i naprawdę trzeba tylko leciutko dotknąć palcem i od razu przekładać na powiekę. I ja dzisiaj użyłam koloru Ava, tak na 2/3 mniej więcej oka i w samej wewnętrznej części ląduje kolor Minka. Wklepuję również delikatnie, ponieważ naprawdę im grubsza warstwa, tym większa szansa na to, że cień nam się zważy. Jeżeli chodzi o wewnętrzną część i kolor Minka, zaczynam nakładać palcem, ale później i tak dokończę pędzlem, ponieważ nie chcę go tak nakładać totalnie w samym wewnętrznym kąciku. I jako, że nie zawsze lubię takie mocno błyszczące, brokatowe cienie we wewnętrznym kąciku, dzisiaj nałożę sobie ten Inner Corner z paletki Glam, bo wydaje mi się, że ten błysk na powiece jest już wystarczający. Nie potrzeba więcej. I makijaż oczu w zasadzie skończony. Nałożę maskarę i do Was wrócę. I tak wygląda skończony makijaż oczu. Dajcie mi znać, co myślicie. Według mnie jest to świetna paleta do takich szybkich, a jednak efektownych makijaży. Tak jak widzicie, ten makijaż zajął mi dosłownie kilka minut i na dobrą sprawę mogłabym nałożyć jakikolwiek kolorowy mat, czy granat, czy fiolet, czy zielony, obojętnie co, a i tak fajnie zgrałoby się z tymi błyskami. Dobrze, ja się z Wami żegnam, a przed Wami jeszcze jeden tutorial. Witam w kolejnym tutorialu. Dzisiaj troszeczkę oszukuję, ponieważ pojawiam się już w skończonym makijażu oka, ale jest to makijaż matowy, brakuje więc mi jakiegoś błysku. I to jest również jeden ze sposobów, w jaki używam tej palety, czyli chcąc podkręcić jakiś matowy makijaż, bądź kiedy noszę matowe cienie w ciągu dnia i na wieczór bądź na randkę chcę po prostu dodać trochę blasku, a nie chcę mi się wykonywać makijażu od początku. I dzisiaj ze względu na to, że mam makijaż bardzo pomarańczowy, bardzo ciepły, użyję koloru Nora na większą część powieki oraz tego złotka Emma wewnętrznej części oka. Tak wygląda Nora. I nakładam to po prostu bezpośrednio na oko, nie bawiąc się już w żadne kleje, ponieważ cienie, które mam pod spodem, są lekko kremowe, więc ładnie mi przytrzymają ten cień. Jeżeli chodzi o brzeg, leciutko tutaj go rozblenduję. I na dobrą sprawę to mi wystarcza. Natomiast nałożę jeszcze we wewnętrznym kąciku kolorku Emma, tak żeby zadziało się coś jeszcze. Ona jest troszeczkę chłodniejsza i może średnio pasuje mi do tych pomarańczy na oku. Nakładam więc cień Nora na palec i zwyczajnie wklepuję środkową część powieki. Tam chcę mieć największe skoncentrowanie tego koloru, a następnie delikatnie palcem rozprowadzam go troszkę w wewnętrznej części, troszkę w zewnętrznej, ale nie mając już tak dużo pigmentu na palcu. Brzegi rozglądowuję pędzelkiem takim puchatym
Ale to nie wszystko. Nabieram sobie na taki malutki pędzelek tego koloru Emma, czyli takiego dosyć chłodnego złota, które można by powiedzieć, że nie jest idealnym wyborem, jeżeli chodzi o akurat ten makijaż, który jest bardzo ciepły, ale według mnie właśnie fajnie to go przełamuje i kto powiedział, że nie można łączyć ciepłych i chłodnych kolorów razem? Na pewno nie ja. Jeżeli chodzi o dół powieki, tutaj wracam do kolorku Nora i nakładam go tak mniej więcej do połowy oka. Jest to nieco utrudnione, ponieważ już pomalowałam rzęsy, ale chciałam bardzo Wam pokazać rzeczywistą sytuację, bo tak się to u mnie odbywa, że w ciągu dnia zmieniam makijaż z tego czy innego powodu i nie zmywam wszystkiego od razu, tylko nabudowuję na tym, co mam. Dajcie mi znać, czy też tak robicie, czy może ja jestem jakaś dziwna, ale w każdym razie makijaż został poprawiony, dodałam błysku, wygląda to od razu dużo lepiej, także mogę lecieć dalej do swoich obowiązków, a Was zapraszam już na podsumowanie. I to już wszystko na dzisiaj. Dajcie mi znać, czy któryś z makijaży Wam się podobał, a jeśli tak, to który, oraz czy jesteście zainteresowani tą paletą. Jest naprawdę wyjątkowa, ale także specyficzna. Nie jest to taka łatwa paleta, natomiast efekt, jaki daje, wydaje mi się, jest tego warty. Tak jak mówiłam, trzeba się natomiast liczyć z tym, że może się rolować. Trzeba się liczyć z osypem, który zawsze jest. Ja się już po prostu z tym pogodziłam. Nieważne, czy robicie oczy jako pierwsze, czy jako drugie, w ciągu dnia to i tak troszeczkę opada. Także zdaję sobie sprawę, że nie jest to paleta dla każdego. I to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.